mauliate ma. Parjolo sahali, mauliate ma tadokkon tu Amanta Debata. Ala boi dope hita marpungu marlas ni roha marhite ombas on. I ma na mangulurhon ianakhonta di na manjalo pasupasu parbagasan. Di hamuna amanami suhut paranak dohot suhut parboru, di amang keluarga besar Hutapea dohot keluarga besar Aritonang. Martua hamu amang dohot hamu inang, boi dope diulurhon hamuna ianakhonmuna on di na manjalo pasupasu parbagasan. Sisada tangiang ma hita tu Amanta Debata, asa anggiat gabe keluarga na denggan nasida di jolonta, tarlumobi ma di adopan ni Debata. Gabe siganjang umur ma hamu saluhutna, natoras ni ianakhonta on, asa tongtong boi ihuthonomuna jala tuturanmuna ianakhonta on hombar tu lomo ni roha ni Debata. Suang songon i ma nang di si Febri dohot Lesia. Lesia. Selamat berbahagia ma di keluargamuna. Sai dipasupasu Tuhan ma keluargamuna. Dibaen ma songon na hinirim ni natuatuamuna. Hatop ma hamu maranak marboru, asa tongtong gabe silas ni roha di keluarga besar. Jadi di keluarga na baru, si Febri dohot si Lesia. Ndang adong na tarbaen hami sian parhalado ni huria, sian hurianta resort khusus Batu Dua Jilama on, na niulurhon ni amang pandita. Holan firman Tuhan do na boi pasahaton nami tu hamu. Dison Alkitab, i ma na naeng pasahaton nami tu hamu, mulai sian A sahat tu Z, adong do disi. Jala pos do roha nami, na ingkon jahaonmuna do i, ndang gabe simpanonmu, parpantalonmu, molo hansit simanjujungmu, ndang i. Na robi do songon i. Alai ingkon jahaonmuna do mulai sian A sahat tu Z. Dison do angka na uli, dison do angka na denggan, suka duka, pokokna on ma panduanna sude. Ndang jolma mambaen on, Debata do, hata ni Debata do, alani pos ma rohamuna. Di na pasahat hami annon songon cendramata nami sian hurianta. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Tuhanta ma tongtong mandongani hamuna. Holan nyaho sahat tu angka tingki na mangihut. Sidok boti ma hami, nyaho anggi di parhalado ni hurianta na ro di resort khusus Batu Dua Jilama on, termasuk ma ro majelis dohot angka lembaga ni hurianta, dohot sude jemaat ni hurianta na ro di Batu Dua Jilama on, na niuluhon ni amanta pandita Sinaga. Horas ma hita saluhutna, mauliate ma. Foto, foto, foto. Iya, foto dulu, senyum.